Sé okko ngasodén régam lokké. Supakké digital air sogom supak lopé patomang Majuli Dambukial dé pokikoron dolongko. Elo Mising régam, Sodiya tokké Buroli bopé Misingland ao kané Mising régam. Ngo kumpasudung Misingland ao bí. Gormur Majuli Dambukial dokké régamé Majuli dopé gísarsunam légangé íyalokké dolongém molík tídung, émpigela bitpen tídung, dítak dítak do Mising régam lo ngasodé ga tídung. Sé ngaso sém kapatíl dungge kula supakké duné sorkar sé, BJP sorkar sé okkom kala dun. Dolongém biyebo biyebo émna supak lop kapil yalla métun. Ídílo payekun sé Gormur Majuli Dambukial sé pokikoron dolodé. Sorkar lokké lunam kírídok agom démpé dutiyebon Gormur Majuli Dambukial sok ané sé supak lopé kapil patoman pokikoron dolodém. Ídíko ngaso dara do dutiyen nguluk sé Mising régam sé sémpé. Sé vlog video sokké ngo Okom sorkar dokké Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarma sir bím, odokké Majuli dokké Bhuban Gam bidhayok sir bím lomdanna so pokikoron dolongko nirman biteka émna kumpa líkdung. Sé ané talé so pokikoron dolongko dumílo sokké ommangé doctor, engineer, odokké ukil pésin poriné lenye ngasol lapak ilamadung. Ané dém poso posola gípénam pidung Majuli lokké school kíríropé. Émpila édé migom rutum annyi dém kumpa líkdung lomdanna sé nguluk ngaso sém pínmoteika émna. Misingland ao, our voice, our identity.